صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدس الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأقوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى بالحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز بها في خلعة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. الله صل وسلم الصلاة والتسليم على
سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى بشرا خير من فوق الثرى أثرا طاهر الأنساب والشياب يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي بدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا ابن عبد الله هي أملي يا ملاذ الخائف في الوجيد نظرة يا أكرم الرسل وبغوث حول لعقدي يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي لم يخف من كنت موئله يا من الرحمن فضله على الجنين وأنت له عصمة من أعظم العصام يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي
لك تهدى ما دعك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله في معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي كل بيت أنت سكينه ليس محتاجا إلى السرود ومريض أنت أعيده قد أتاه الله بالفرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي فجزاك الله خير الجزاء يا منير الكون بالبلد في كل يوم أرتجي فرجا ربي عجل منك بالفرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي كل بيت أنت سكينه غير محتاجين إلى السرج وجهك المعمول له حجتنا يوم يأتي الناس بحجتي يا رسول الله
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعظ. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. وحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك.
سألنا من عطاياك الجسام الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وكريم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وبلغ وفتى عنا بالصلاة والسلام الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجازم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود صلى الله عليه أجملكم في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه صلى الله عليه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيدي الأكوان. الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيدي الأكوان. يا الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيدي الأكوان. الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيدي ماحي الظلام شركي بالمرتجى الأنبياء والإنس ثم الجاني. ماحي الظلام شركي بالمرتجى الأنبياء والإنس ثم الجاني. الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيدي الأكوان. الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيدي الأكوان. رب الوجود أتيت بابك ضارعا. رب الوجود أتيت بابك ضارعا. وبسطت كفي راجي الإحسان. وبسطت كفي راجي الإحسان. أرنا المدينة أرنا المدينة أرنا المدينة يا إلهي. وكفينا دنيا وأخرى.
وكفينا دنيا وأخرى وكفينا دنيا وأخرى نائبات الزمان الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيد الأموال الله أرجو أن أرى في زماني روحا لقاء سيد الأكوان. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا من سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأعمال مقبولة. توجه في التوجهات الخالصة وصلات موصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط رحال فتغشاها منه الفيضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم ذلك في عبادك وساكن فوز إرشادك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحرقنا به من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل خاتمة، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشرف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واغفر شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقدار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وادمنا في العمل بطاعتك والصدق بخدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب
والذنوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sedikit membaca ringkasan manaqib daripada Sayyidah Khadijah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal wujudi bi bi'sati akrami nabiyyin wa azzi maulud Sayyidina Maulana Muhammadin Nabil Muqaddasil Mahmud ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود عنصر الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود نخبة العالم وسيد ولد آدم من انتقل في الغر الكريمة نوره وأضاء الكون ميلاده وبعثته وظهوره وطلعت شمس الهداية والعرفان فلاك الصبح على كل الأكوان والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات ذي النور العميم والقدر العظيم والصراط المستقيم والدين القويم والحسب الصميم والمجد الفخيم وعلى آله وصحابته وأزواجه وذرياته وتابعيه من أهل ملته وخديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده في دعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد. Ini risalah adalah keringkasan terjemah risalah manaqib As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang dikarang oleh Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Makki. Berkata Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ini risalah manaqib Siti Sayyidah Khadijah adalah tiupan syafaat kenabian dan limpahan rahmat ketuhanan dengan disertai goresan-goresan vena tentang keistimewaan Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, istri Rasulullah Sayyidil Mursalin. Sayyidah Khadijah Al-Kubra mempunyai kepribadian yang sangat baik yang merupakan cerminan dari budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insan kamil. Saya susun risalah ini untuk menebarkan keharuman di majelis-majelis dan perkumpulan baik di kota maupun di pelosok-pelosok desa. Sayyidah Khadijah Al-Kubra adalah anak Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay Al-Asadiyah. Nasabnya bertemu dengan nasab Nabi pada Qusay yang telah menyatukan sedangkan ibunya adalah Fatimah anak Zaidah bin Al-Asam dari Nabi Amir dari Bani Amir bin Lu'ay bin Ghalib. Alangkah mulianya nasab Sayyidah Khadijah yang bertemu dengan nasab Nabi semulia habaib, dan Allah Ta'ala menjaga kesucian nasab Sayyidah Khadijah dari keturunan tradisi jahiliyah dan melindungi kemuliaan seorang pemimpin kaum wanita dan menjaganya dari ujian dan cobaan dengan pertolongan serta perlindungannya yang kuat. Oleh karena itu, Sayyidah Khadijah digelar dengan As-Sayyidatul Tahirah, artinya pimpinan kaum perempuan yang suci. Alangkah agungnya karunia yang sangat besar ini sehingga terkenal dengan sebutan Al-Kubra. Sayyidah Khadijah Al-Kubra dilahirkan sebelum kelahiran Nabi 15 tahun. Dibesarkan di lingkungan rumah tangga yang suci dan damai sehingga Sayyidah Khadijah menjadi perempuan yang sempurna dan ilmunya dan kecantikannya dan bijaksana dalam menghadapi persoalan yang ada. Sayyidah Khadijah dikaruniai Allah Subhanahu wa Ta'ala harta yang banyak dan punya karyawan yang mengurusi hartanya dengan jalan yang halal. Kemudian Sayyidah Khadijah memberi mereka upahan yang setimpal sehingga
perilakunya patuh ditiru oleh orang banyak secara umum. Sayyidah Khadijah adalah sebagai intan permata yang sangat mahal. Sayyidah Khadijah adalah menjadi pohon kepribadian yang tinggi, baik secara per orang atau secara kelompok atau umum. Allahumma anshur nafahati ridwani 'alaiha wa amiddana bil asrar allati awda'taha ladaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa 'alaiha. Sungguh Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki bagi Sayyidah Khadijah bahwa terhimpun padanya kemuliaan di dunia dan di akhirat. Maka sampai khabar-khabar dakwah Nabi kepadanya, dan Sayyidah Khadijah langsung menerima dakwah Nabi dengan penuh perhatian serta keyakinan. Dan Sayyidah Khadijah langsung meyakini bahwa Nabi Muhammad adalah orang yang diakui keutamaannya yang sangat jelas dan yang telah disaksikannya sebagai orang yang takwa dan suci dari dosa, dan orang yang dapat dipercaya dan orang yang jujur, sehingga Sayyidah Khadijah yakin bahwa usaha orang yang semacam itu jujur akan membawa hasil, dan perdagangannya ini insya Allah akan mendapat untung. Sehingga Sayyidah Khadijah menyerahkan harta dagangannya kepada Nabi Muhammad untuk menjualkannya dengan upahan yang melebihi dari orang lain. Maka menerima Nabi Muhammad barang dagangannya Sayyidah Khadijah dan keluar membawanya ke negeri Syam. Inilah perjalanan Nabi yang kedua kalinya ke negeri Syam. Belum ada kepastian bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pergi ke Syam hanyalah 2 kali dalam tahun yang berbeda, sebagaimana yang telah disebutkan oleh hafiz hadis yang dijadikan rujukan yang bisa diperpagangi. Sayyidah Khadijah menyertakan Maisarah, seorang pembantunya, bersama Nabi, dan ia berpesan pada Maisarah untuk betul-betul membantunya dan melayaninya, sehingga Allah menanamkan dalam hati Maisarah rasa simpati dan mahabbah, dan dapat menangkap keperluan Nabi dengan kecerdasannya dan kepandaiannya, dan membantu dan melayaninya dengan penuh keikhlasan, dan menemaninya dengan penuh rasa persahabatan. Dengan mata kepala sendiri Maisarah menyaksikan sesuatu dan rahasia-rahasianya, dan mendengar dengan telinganya daripada kabar beritanya. Dari situlah Maisarah mendapat berita akan apa yang telah diceritakan oleh seorang rahib atau pastor yang bernama Nastura. Ini betul-betul kenyataan, bukan cerita bohong dan bukan cerita fantasi. Ketika rahib berkata pada saat melihat kekasih Allah yang mulia, yaitu Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang sedang beristirahat di bawah pohon yang ada di sana. Rahib bertanya, siapakah orang yang cahayanya mengalahkan bulan purnama di jagat raya ini? Lalu Maisarah menjawabnya, inilah seorang laki-laki terhormat dari tanah haram. Kemudian Rahib berkata dengan suara yang meyakinkan, tidak salah lagi, orang yang bernaung duduk di bawah pohon ini adalah seorang nabi atau rasul. Selanjutnya rahib bertanya kepada Maisarah, apakah pada kedua matanya terdapat merah-merah yang tidak berpisah? Maisarah menjawab, ya benar. Lalu rahib berkata, inilah dia nabi yang terakhir. Alangkah bahagianya bagi orang yang membenarkannya serta beriman. Kemudian di tengah perjalanan terjadi antara Rasulullah dengan seorang laki-laki perselisihan dan harga sebagian jualan. Laki-laki tersebut bersumpah dengan nama berhala Lata dan Uzza sebagaimana adat mereka. Lalu Rasulullah berkata, demi Allah aku tidak akan bersumpah dengan keduanya. Laki-laki tersebut seraya berkata, perkataan yang benar adalah perkataanmu dan pendapat yang benar adalah pendapatmu. Kemudian laki-laki tersebut berkata kepada Maisarah, ini laki-laki demi Allah adalah seorang nabi. Dengan hadirnya dia di pasar kita ini, kita bisa menjadi mulia, dan sungguh para pendeta-pendeta kami telah menemukan keterangan tentang sifat-sifatnya dalam kitab-kitab kami. Pada saat yang singkat ini ia melihat segumpal awan menaungi Nabi, tidak kepada yang lainnya. Di saat hari yang cerah tengah hari, dikatakan dalam satu riwayat bahwa ia melihat 2 orang malaikat menaungi
menaungi akan Nabi Sayyidul Kaunain, penghulu dua alam jin dan manusia. Allahumma syur nafahati rizwani ladaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihal amin. Salli wa sallim wa barik alaihi wa alaiha. Ketika Nabi telah menyelesaikan tugasnya dan semua barangnya telah terjual, beliau kembali ke kota Mekkah dengan mendapatkan kebaikan yang banyak dan datang dengan membawa keuntungan yang banyak. Maka dengan itu Sayyidah Khadijah sangat senang dan memuji akan hasil pekerjaannya dan melihat kepadanya dengan pandangan kagum dan hormat dan memuliakan akan dia dengan penuh kemuliaan dan merasa berkesan dengan kepribadian Nabi. Maka menyembunyikan Sayyidah Khadijah dalam jiwanya akan kebesaran kadar kedudukan Nabi sehingga benih mahabbah tertanam dalam dirinya. Apakan lagi ditambah dengan kejadian dan keanehan-keanehan yang diceritakan Maisarah kepada Sayyidah Khadijah, di antaranya tentang awan yang selalu menaunginya dalam perjalanan dan dilipat bumi atau dihampirkan bumi dalam perjalanan, dan pertolongan Allah yang selalu menyertai dalam perjalanan seperti kerikil-kerikil dan batu-batuan yang menjadi lemah lembut di telapak Nabi. Semuanya selalu diperhatikan Maisarah dan dilihat dengan mata kepalanya. Maisarah kabarkan semua yang dilihatnya berupa perilaku Nabi yang baik dan pergaulan dan berbisnis, sementara Sayyidah Khadijah sendiri menyaksikan daripada kejujurannya dan besar kepercayaan atau amanahnya dan ketinggiannya, budi pekertinya dan agamanya, sehingga ketinggian akhlak dan budi pekerti Nabi telah membawa suatu keyakinan yang menetap di dalam hati Sayyidah Khadijah, dan ia rasakan sesuatu yang aneh dalam hatinya tentang rupa dan bayangan kekasih yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Khadijah menjadi bingung akan perasaan hatinya yang membawa di dalam hatinya perasaan gelisah, padahal sebelumnya ia tidak pernah menerima seorang pun, meskipun banyak pria-pria yang datang dari kalangan orang yang terkemuka dan hartawan, namun mereka ditolaknya dengan penuh kekecewaan karena harapan mereka itu ditolak dan dicampakkan begitu saja. Allahumma syur nafahati ridwani alaiha wa amidana bil asrari allati auda'taha ladaiha. Salli wa sallim ala zawjihal amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaiha. Daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah bahwa Allah Rabbul Izzah telah mengirim salam kepada Sayyidah Khadijah melalui Jibril. Maka berkata Jibril, "Ya Muhammad, ini Sayyidah Khadijah telah datang membawa tempat makanan yang di dalamnya terdapat lauk pauk dan makanan. Bila ia datang kepadamu, maka ucapkan atasnya salam dari Tuhannya dan daripadaku." Maka tatkala menyampaikan Nabi kepadanya, maka berkata Sayyidah Khadijah, "Allah yang bernama salam dan daripadanya salam dan atas Jibril juga salam." Hadis tersebut diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim di dalam kitab keduanya. Wafatuha. Sayyidah Khadijah wafat pada hari ke-11 bulan Ramadan 3 tahun sebelum hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut pendapat yang dianggap paling sahih, ada lagi yang mengatakan 4 tahun sebelumnya atau bahkan 7 tahun. Pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mensolatkan jenazahnya dikarenakan solat jenazah belum disyariatkan. Rasulullah SAW sendiri yang turun ke dalam kuburnya, meratakan tanah di atasnya dan memperbaikinya, dan itu adalah keistimewaan bagi diri Sayyidah Khadijah yang tidak diberikan kepada yang lain dari istri Rasulullah SAW. Pada saat wafatnya Sayyidah Khadijah berumur 65 tahun dan dikuburkan di pekuburan
Ma'la yang dikenal di daerah Hajun, dan ini meskipun telah dipastikan kebenarannya melalui hadis ahad, akan tetapi telah betul-betul masyhur di kalangan umat Islam. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab walhamdulillahi rabbil alamin. Manakib yang kedua, insyaallah dengan ringkas. Baca manakib Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bihamli asrarih, yakni menentukan ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Wajadabahu minhu ilaih bisa bikil inayah, yakni dan ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu anna manna alaina bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengurniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah, yakni dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa salli wa sallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri yaitu Nabi Adam alaihissalam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in fi sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani khalifuhu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guru-guruku daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya serta dietikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang-orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamanku yang bila ini yang babal ini, serta aku himpunkan akan setengah keramat guruku yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu anhu, ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahir sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilm dan kepada orang yang alim dan orang yang soleh dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang yang alim dan orang yang soleh dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya
hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapaknya. Lagi pula mengekalkan musyahadatul wujuh dan muraqabah dan ibadah, hingga ia mengekalkan daripada adat dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya lalu ia rotib sahur. Kemudian daripada itu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu pula ia rotib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira sagalah, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu membanyakkan puasa sunat dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada lazzatud dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segiling tersebut itu adalah halnya di masa kecilnya, yakni sebelum baliknya. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makanan, karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah, dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Dan apabila radhiyallahu ta'ala anhu melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau memakai pakaian yang dianggap oleh yang ditikah oleh hukum syarak, maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ihwalnya di masa kecil, yakni sebelum balik. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu ta'ala anhu, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummati Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilah wali kutub. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu ta'ala anhu, lazimkan olehmu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakkan akan zikrullah guduwan wa asyiya, qiyaman wa qu'uda wa ala junubikum, guduwa wa asyiya wa qiyama wa qu'uda wa ala junubikum, dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatus sifat dan wahdatul dzat dan muraqabah, dan membanyakkan akan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membanyakkan akan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia, dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman adalah perkataanku ini seperti perkataan Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani. Barang siapa
menyuruh akan daku ya seman, ya seman, ya seman 3 kali ketika mendapat kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, niscaya hadirlah aku serta aku tolongi akan dia. Syahdan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman itu ketika dia mengkhabarkan beberapa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, dan karena mengikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Insi wal Jan, tatkala mendapat nikmat dari karena menjunjung firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Artinya, khabarkan olehmu ya Muhammad dengan nikmat Tuhanmu yang diberikan kepadamu. Dan setengah daripada keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman yang dikhabarkan oleh Mukran bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin tofan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut sehabis-habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, ya Seman, ya Seman, ya Seman 3 kali, ya Mahdi. Maka aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air datang ke kapalku. Seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin tufan itu dengan berkat 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu taala anhu itu pada tahun 1189 dari hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari Arbi'a 2 Zulhijjah Al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi' berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama orang banyak, dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekedar kemampuan, kemudian dihadiahkannya pahalanya kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman. Apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya min umurid dunya wal akhirah. Wallahu a'lam. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. عبد الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه سبحان وسلم الله بحمده سبحان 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 الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله اللهم وصحبه صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين جميع المسلمين والمؤمنين ومن خصوصا الى وحين اجتمعنا هودنا بسبب من الله مولانا قيمة الرشد ومن مغفرنا يوحنا درجة بالجنة من نبينا الصديقين والشهداء والصالحين على الجنية وعلى كل من نبي أصحابنا الصالحون وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وصلى الله عليه وسلم كان نازل الكتب من ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح خديجة الكبرى وعائشة الرضا وفاطمة الزهراء وابن حسن وسلم الجميع ثم إلى روح الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة رحمة المجتهدين والعلماء المسلمين والمسلمين أرواح السادة الصوفية دائما كانوا نحن في مشرق الأرض ومغاربها وخصوصا إلى روح اسمه مسلم عبد المسلم أجمعين اسمه وسلم عبد الكريم بن البنجري والشيخ محمد قاسم على اسمه البنجري ثم إلى روح المرحمة عبد الحميد الجنودي والمرحمة أحمد زين بن عبد الرحمن وإلى روح المرحمة حسين بدر بن أحمد زيني والمرحمة بدر بن أحمد زيني ثم إلى روح المرحوم حاج مدرسة بن أحمد زيني والمرحوم حاج حسين بن حاج دحلان وإلى روح المرحوم حاج حسن رشدي بن حاج حسين بدري ثم إلى روح الحسين بن سليمان ومعنوية بنت الرحمة وبشير بن جعفر وميمون بنت مهتمين وميمون بنت سلمان وأم هاني بنت الحاج حسين بدري وأسعد بنت عبد الرحيم والأستاذ نير الفهم بن حاج عبد الصمد وحجة راضية بنت وسيدي بن أحمد المنون اللهم اجعله فداء له من النار ويجاد له من النار وفكاك من النار اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم وعافنا واعف عنهم وعم الجميع بالرحمة والرضوان واسكننا وإياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين عنه اللهم جبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم الصالحة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام توفنا وأنت راض عنا الله لا تحن اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا إن أجلنا قول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم كما حيدنا عليها فأمسنا عليها غير مفتونين ولا ضالين ولا مضلين ولا مغيرين اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربنا تقبل منا واقبلنا بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أجمعين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى من جينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها يا الله جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغيب من جميع الخيرات حيث وبعد من اللهم إنا نستحفظك نستودعك دياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا كل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا يا الله وإياهم فيك نفيك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وزعني وزي وغدنا من شر الشر إنك على كل شيء قدير وجميعنا وإياهم بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعجنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا وشيخنا بالدنيا والخبينا ولنحبنا بك ومن أحسن إلينا والمسلمين والمسلمين يا رب العالمين وارزقنا كما المتابعة له صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين واكتب اللهم السلامة والصحة والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولمن كان سبب في جمعين هذا جيت الإيمان وسيدي خديجة اللهم طول عمرهما وصحي جسدهما ونور قلوبهما وسبيلهما عن الخير قربهما عن الشر أبعدهما ويقضي حوائجنا وحوائجهما في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عافنا وعافهما من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة غفر لنا ولهما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضر لهم ووفقنا يا الله وإياهم لطاعتك وارزقنا برهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم الله رب العالمين الفاتحة. مبروك ألف مبروك مبروك ألف مبروك مبروك ألف مبروك عليكم مبروك مبروك ألف مبروك عليكم مبروك مبروك ألف مبروك مبروك ألف مبروك مبروك ألف مبروك عليكم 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 مبروك مبروك ألف مبروك يومي مبروك مبروك ألف مبروك يومي لديك مبروك مبروك ألف مبروك مبروك ألف مبروك يومي لديك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك selamat hari milad semoga dapat rahmat Amin ya Allah ya Rabb. Selamat hari milad semoga dapat rahmat dari Allah Ahad hingga hidup selamat dari Allah Ahad hingga hidup selamat. Mabruk alf mabruk alf mabruk mabruk alf mabruk yaum miladik mabruk mabruk alf mabruk yaum miladik mabruk
مبروك ألف مبروك عليكما مبروك مبروك ألف مبروك عليكما مبروك مبروك ألف مبروك يا يوم ميلادك مبروك مبروك ألف مبروك يا يوم ميلادك مبروك مبروك ألف مبروك عليكما مبروك مبروك ألف مبروك عليكما مبروك مبروك ألف مبروك يا يوم ميلادك مبروك مبروك ألف مبروك يا يوم ميلادك مبروك selamat ulang tahun semoga berkah turun selamat ulang tahun semoga berkah turun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun mabruk alfa mabruk alaikuma mabruk mabruk alfa mabruk alaikuma mabruk mabruk alfa mabruk ya miladik mabruk mabruk alfa mabruk ya miladik mabruk ya Rabbana katawassafa bi Muhammadin ighfir lana ya sami'an li du'ana ya Rabbana katawassafa bi Muhammadin ighfir lana ya sami'an li du'ana kum hawana in aradta ridana واحذرت بحب سرنا لسوانا يا ربنا كتوصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع بدعانا وما علمت بأننا أهل الوفاء ومحبنا ما زالت تحت لوانا فإذا قضيت حقوقنا يا مدعي عاينتنا في الكائنات عيانا يا ربنا كتوصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا مستبشرين بنيل ما قد أملوا فرحين مذ
نظر الجمال عيانا مستبشرين بنيل ما قد أملوا فرحين مذ نظروا الجمال عيانا يا رب مكة والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تقبل الله منكم. Putih lah. Datang dari maju aja sebetulnya. Asap dulu. Nah, ini belum bacaan mau kalau itu udah bacaan. Lebih teman kita mau dia mau dia sama baca statusnya mau ini kami juga tuh. Nah, tadinya ijazah keluar 2 aja kan. Nah, anak tadi teman benar ijazah ini. Belum. Ini na po lang, wala na sila. Ay! Kasi, anaknya mega bossnya pang dulu lah. Ayos na na. Nabos na. Terus ate ius mini. Apa na? Sekolah tidak pekawanan sekolahnya aja dia ya. Sekolah TK. Iya, sekolah pekawanan. Sekolah yang tahunnya. Ada video Acara ulang tahun Ina Ijah yang ke-13. Nah, vlog na. Ya kalau aku juga nang ke-7 ulang-ulang nah. Sudah. Apa kan? Nah, Acia banyak putih tuh. Hah? Nasi putih Acia. Nasi putih lah. Ada di dapur aja. Ada jaka banyak. Mama nasi putih juga. ambil.
Ampun ko nih, mulai yang di luar. Nah, ini anak di situ aja. Itu kan tak jajak. Ya, kelihatan kah? Gini kah? Jadwal imam itu apa? Dong dua kali nih. Mak, ambilkan kalian, Mak. Ambilkan Kak. Biar dia kasih ya kada dulu. Masih kecil. Enak aja saya Bila dulu kan makan lah. Cuma saya udah. Makan hijau lah. Sudah nih. Sudah lagi. Panjang sudah. Bisa. Apa? Tawong. Apa mana apa? Ito natadam. Yabang.
Ito, gagalihan.